RVA Zomi Tedim Tongluan Chin Service Online panin ah keimah Sia Michael Kang Lian in tuni lungdamna Lai Siangtho tawh lungdamna thu tangkona kong nei ding hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 6 a neu 1 pan 6na sungah bang mu i hiam cih leh Topa Jesu a pianna Nazareth khua ah a hawh a nungzuipite in zong zui cih i mu hi. Tua a pianna Nazareth khua ah Topa Jesu kisang lo cih i mu hi. I Topa Jesu a pianna khua ah Sabbath ni-in ah biakinn, kikhopna biakinn sungah Pasian thu hilh in ah om laitakin ah hong siam mahmah in ah Pasian thu hilh in ah pilna tampi tak pah, Pasian tapa ahih manin ah thuthuk tampi tak om in ah tua lai munah hih bang Pasian thu hong hilh takteh hih a khuapihte, a tuipihte in ah hih mipa in ah hih bang pilna le siamna, hih bang pilna le siamna kua tung pan ngah hiam ci-in ah lamdang sa in ah kikum uh hi. Bang hang hiam cih leh amah pen a sanggamte, a ute pen James tawh, Joseph tawh, Judah tawh, Simon-te sanggampa hi lel lo hiam? Amah pen khutsiampa ci, lettama pa, khutsiampa, Mary tapa hi lel lo hiam? A sanggam numeite zong hih lai-ah om hi lo uh ahi hiam? Bang hanga hih bang pilna le hih bang siamna, hih banga na lamdang bawl theihna koi panin hih pa in ngah hiam ci-in ah mite in lamdang sa mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu hong suah laitakin, Topa Jesu hong pian laitakin leitung khuavak a puak ding pa, mite mawhna khempeuh a puakhia ding pa, a lakhia ding pa, Messiah hong gumpa, Pasian tapa, gumpa le honpa Topa Jesu a niam penpen in ah Bethlehem khuaneu ah, Bethlehem khuanawl bawng inn sungah bawng buk tun nading zong zin mu zo lo in ah bawng inn sungah Tonu Maria sung pan hong suak a, gan an nekna kuang khawngah puan zong khuadam lo ahih man nei zo lo in buhtu tungah hong kisial ahih manin ah amah pen kuaman sang thei lo hi. Kuamah in ah hih pa hong gumpa, hong honpa, Pasian tapa hi teh ci-in sang thei lo bek tham lo in a khuapihte in hong sang zo lo in ah amah pen a ute ci, a ute pen James-te, Joseph-te, Judah-te, Simon-te hi lo hiam? A sanggam numeite zong hih lai-ah om hi lo hiam ci-in ah a khuapihte in ah sang thei lo in ah, a hiang ama thugente le ama i na lamdang bawlte pen lamdang sa mahmah, hih bang na lamdang koi panin bawl thei hiam, koi panin ngah hiam ci liang uh hi. Tua ahih manin hih thu ah i et ciangin ah a sanggamte cih tawh kisai, a sanggamte, a ute, Simon-te, a ute, James-te, Joseph-te, Judah-te, a nau numeite ci. Mi pawlkhatte in ah Maria in ah, Mary in ah, Tonu Maria in ah, Mary, Maria in ah sanggam tampi nei lai ahih manin ah a sanggam numeite zong tampi nei lai ahih manin ah amah pen u zong tampi nei, sanggam zong tampi nei ahih manin ah Maria pen a siangtho hi lo hi. Topa Jesu a pian khit ciangin ah amah in ah ta tampi tak Topa Jesu a suah khit ciang nei lai hi ci. Hih lai munah bang ci hiam cih leh amah pen ci mawk ahi ve. Joseph-te, James-te, Judah-te le Simon-te u hi lo hiam ci mawk ahi ve. Topa Jesu pen a u hi lo hiam ci. A sanggam numeite zong hih lai-ah om hi lo ahi hiam ci. Tua ahih ciangin hih ci ngaihsut leng a, Maria pen nungak siangtho hi lo hi. Topa Jesu a pian khit ciangin ah ta tampi Joseph tawh nei hi cih bangin ah Lai Siangtho a thei lote in ah ci khial kha thei mah ding hi, um khial kha thei mah ding hi, thu hilh khial kha thei mah ding hi hang. Lai Siangtho bek ente in ah. Tua ahih manin ah Catholic Siangtho Pawlpi in ah ei Khristiante in ah Lai Siangtho pen mawk khial loin hih Lai Siangtho pen kua at, bang kum a ki-at, bang deihna tawh ki-at cihte le a diakdiak in ah Teaching of the Church cihte, pupite hilhnate a kipan, history, tangthu tamaite a kipanin ah i pawlpi in ah tampi tak a hilhcianna nei i hih manin ah kikhial lo hi. Tua ahih manin ah hih Jew-te, Judah-te, Israel mite in ah Aramaic kamzang a, Aramaic pau in ah unau laigui zom cih bang om lo ahih manin ah Joseph i upipa pen Clopas hi a, Clopas tate khempeuh pen Joseph sanggam hi ziau lel ahi ve. Tua ahih manin a sanggamte a cihna pen tua hi. Tua ahih manin ah Tonu Maria in ah Topa Jesu longal sanggam unau dang nei lo hi. Tonu Maria in ah Topa Jesu longal, sorry, ta dang nei lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in sanggam taktak pen, sanggam unau laigui zom ei pau le, ei Zomite pau le nei lo hi a, amah bek a piang hi cih pen kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah a sanggamte a cih pen Aramaic kam in ah laigui zom, innlak sanggam cih bang khen lo ahih manin ah, Joseph upipa i tate khempeuh zong pen Jesu i sanggamte ci-in ah a na lo ahih manin ah, a sanggamte James, Joseph, Judas, Simon te hi. A sanggam numeite hi lai om hi a cih pen a papi gentehna in ah Joseph upipa tate a genna hi cih pen tuni in ah i tel ding i kideihsak mahmah hi. Tua ahih manin ah a nuai-ah bang gen lai hiam i cih ciangin, kamsang khat peuhpeuh ci, ama i pianna khua le a beh a phung sungah le ama inn sungah kizahtatin kipahtawi ngei lo hi ci. Topa Jesu in pahtawi ding pen baih lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu pen ama i pianna Nazareth khua-ah, a pianna Nazareth khua-ah kisang lo. A sanggamte, James te, Judah te, Simon te, a sanggam numeite zong hi lai a om hi lo maw, Joseph te hi lo maw, ama sanggam cin kuaman sang lo. Tua hangin Topa Jesu in ah cinate tungah a khut ngain tawmkhat bek cinate damsakna pia, tua lo na lamdang bangmah bawl lo hi ci. Ahi hangin ah Galilee dung le vaite hi ta leh, Samaria kimte, Jerusalem te ah tampi tak cina damsak in ah misi nangawn hih Bethany khua Lazarus nangawn thosak hi. Tua ahih manin sang zo lo ahih manin hamsiatna tampi tak ngah hi. Topa Jesu thugen pen man mahmah hi. Tua ahih manin ute naute, i pianna i khua, i pianna i gam, i innkuan sung, i beh i phung lakah pen, Pasian nasemte ahi zongin ah hong kipimuh thei lo hi, hong kipahtawi thei lo hi. Ahi zongin tua pen Topa Jesu in ah amah in na gen pah hi. Kamsang khat peuh, Pasian nasem khat peuh pen amah i khua le amah i behte lak le a innkuan sungah kizahtatin kipahtawi lo hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah tua khua in supna ngah zaw hi. Tuni in ah eite in ah i khua panin ahi zongin ah, i beh sung panin ahi zongin ah, i innkuan sung panin ahi zongin ah, Pasian hong lapsangsak mipil khat ahi zong, Pasian nasem khat ahi zong, kamsang khat ahi zong, siampi khat hong om leh tuni in lungdamin, letkhanin, mate, pahtawi-in, zahtakin, mate, i om leh ei in ah thupha tampi tak ngah ding hi hang. Bang hiam cih leh Topa Jesu pen a pianna Nazareth khua kisang zo lo a, amah pen lettama khutsiampa hi lo maw, a nu Mary hi lo maw, a sanggamte pen kuate hiam cih leh James te, Joseph te, Simon te hi lo maw ci-in ah, a bang hang hih pen pilna, hih bang na lamdang bawl theihna koi pan ngah hiam ci-in ah kuaman sang zo lo hi. Tuate i u hi lel lo hiam ci-in ah na sang zo lo hi. James te, Joseph te, Judah te, Simon te u hi lo maw, a sanggam numeite zong hi om hi lo maw ci-in ah kuaman na letkhan zo lo in, na sang zo lo a, hih bang pilna le hih bang siamna, hih bang na lamdang bawl theihna amah in koi pan ngah hi zenzen hiam ci-in ah lungah na sang zo lo ahih manin, amah in ah cinate tungah a khut ngain tawmkhat in damna ngah a, tua lo peuhmah na lamdang bawl lo hi. Ahi hang Topa Jesu in phak natna tampi damsak hi. Gilkialte an vak hi. Natna namkim damsak hi. Topa Jesu a sisa mite nangawn zong thosak hi. Na lamdang lianpi tampi tak bawl hi. Tuate in hamphatna khuaneu tuamtuamte ah a tawpna en le pai in ah lungdamna thu hilh in ah cina tampi damsak hi. Dawite zong hawlkhia hi ci i mu hi. Tua ahih manin tuni in ah i khua i tui sungah, i beh i phung sungah, i u i nau sungah, i innkuan sungah Pasian lapsang ulian khat ahi zong, Pasian lapsang kamsang khat ahi zong, Pasian lapsang siampi khat ahi zong, Pasian lapsang Pasian nasem khat a om le zong, tuni in zahtakin, pahtawi in i lungdam theih leh i khua ah thupha tampi tak hong tung ding a, i beh sungah thupha tampi tak hong lut ding a, innkuan sungah thupha tampi tak hong lut ding hi cihte phawk in ah tuni in ute naute, Topa tungah lungdam ko. Aw Topa, Ko khuasung panin ah hih bang mipil khat, hih bang kamsang khat, hih bang ulian khat, hih bang siampi khat nong piak zenzen lungdam mah seng ci-in ah tuni-in ah Pasian min i thansak leh i khua i tui in thupha ngah ding a, en zong thupha ngah ding a, i innkuan sungah Pasian thupha hong tung ding hi. Tua dingin Topa in a zakha a ngaikha mimal khempeuh tungah a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.